Тыгерманысь быръёнъёсъя участоке лыктӥсьёслы куинь интые ньыль бюллетень сёто. Калык Лутоха муниципал кылдытэтэ депутат быръе. Кылем, ортчем выборын депутатмы полномочиез быриз, муниципальной службае кошкемен валче. Со интые быръёно луиз. Одӥг депутат. Калашурын улӥсьёс ог ньыльмосэз ӵукна ик куаразэс сётыны ветлӥзы, нош собере участокын чус луиз. Быръёнъёсъя комиссиын ужасьёс солы дась вал. Тодо, арнянуналэ тросэзлэн нылпиоссы бертэмын. Озьыен, доразы пыжисько, пӧрасько, но одно ик вуозы. Татын калык азьланезлы осконэн улэ. Улыны кулэ, деревнямес быдтэмзы уг поты. Милям али инвестор лыктэмын, всё-таки татын хозяйство выллем ӝутске. Сюрес тани тупатӥзы, адӟиды дыр. Эрнест Татиев туэ нырысьсэ куара сётонэ лыктӥз, со Ижкарысь эм колледжын дышетске. Но Россия Конституциен сётэм эрикрадсэ вордскем гуртаз быдэстӥз. Вам вручается вот такой диплом впервые голосующего избирателя. И ручка, на которой есть логотип «У тебя есть голос». Сегодня ты настоящий гражданин, который имеет право принять участие в выборе. Со каждыйзлэн гражданский долг, каждый должен голосовать. Воштӥськонъёс республикаын умой пала луозы, малпасько. Пинал специалистъёслы улон инты, уждун бадӟым. Калашурын куинетӥ быръёнъёслы ини нылпиос пӧлын суредъёсъя конкурс радъязы. «Россия — моя родина» нимаське со. Котькуд суред возьматэ пиналлэсь аслэсьтыз яратоно интызэ. Ма солы кельше, аслаз гуртэз. Именно, да, пичи як аслэсьтыз пичи родиназэ. Йылпумъянъёс лэсьтозы быръёнъёс бере, вормисьёс быръёнъёсъя комиссилэсь кузьымъёссэ басьтозы. Сергей Касаткин, Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.